Alright, ja, dann tschüss wieder satz zu Icarus. Wie man sieht, wir haben immer noch den gleichen Spot hier. Wir haben noch ein bissel Fleisch braten. Jetzt haben wir nämlich die Fleischbrater. So, das haben wir, das haben wir. Das können wir später auch machen. Und das eigentlich auch. Das nehmen wir einfach mit. Okay. Einpacken. Da ist noch Kohle drin. Gut, lassen wir da. Dann brauchen wir jetzt auf alle Fälle Sticks, um unseren Bogen zu wrappen. Sonst haben wir ein Riesenproblem. Da läuft schon so ein Problem. Da können wir wahrscheinlich so nicht runter, oder? Ohne uns zum Verletzen, nee. Wird nix werden. Mich wundert's, warum ist uns eigentlich nicht zu warm? Aber irgendwas ist wohl komisch. Also 41 Grad ist das, was wir maximal aushalten, ist schon mal gut zum Wissen. Trotzdem brauchen wir jetzt auch Wasser. Hey, du bist doch. Hä? Hä? Was ist denn mit euch alle los? Was sind das hier für Lappen? Ich denk, die hat's Pumas. Ich schieß sie mit einem Billigpfeil kaputt. Müssen wir jetzt unbedingt Sticks holen, weil der Bogen einfach. Ah, das ist kein Billigpfeil, das ist ein Knochenpfeil, okay. Ja, dann hab ich anscheinend schon beim Bären aufgebraucht. Halt. Nope, so. So. Da wir nicht wissen, wie lang das wir safe haben. Jetzt fällt mir grad auf, jetzt ist dann Nacht, Alter. Wir haben noch nicht ein Fell gekriegt, gell? Keine Ahnung. Ich frag mich grad. Seh ich da, ne? Gehen wir mal in die Richtung. Ich möcht wissen, ob's da kühler ist da hinten. Fällt mir grad ein, wir brauchen ja Sticks. Ja, du alter Pisser, Alter. Weil ich überhaupt keine Zeit, das zum Abfahren da. Okay, dann auf alle Fälle Sticks. Zumindestens einer. Erstmal das herrichten. Ohne den schaut's ganz schlecht aus in Zukunft. Servus. So, einfach mal weiterschauen noch. Schauen, was da oben kommt auf der Karte. Versteht sich natürlich. Dafür ist sehr viel Tierskis. So, sehen wir's auf der Karte schon. Da kommt echt Schneegebiet. Da gehst vom Wüsten ins Schneegebiet. Das hat Zebra-Zähmen, das war's. Willst mich veräppeln, oder? Willst mich noch veräppeln? Der Scanner, ey. Beim Scanner verstehe ich, dass er so groß, aber der Bohrer, der war ja abnormal riesig. Eventuell gibt's da Sticks mehr. Möchtest jetzt irgendwas? Hm? Is jetzt aufmucka, weil ich an dir vorbeigerennt bin. Oh, da sin Wölfe. Ein Kadaver. Da hammer, glaab ich, genau an der Grenze, ne? Das is der perfekte Umgebungsding. Da is kalt un da drüben is warm. 20 dad ich brache, awwer die werre mer net kriegen. Die werre mer net kriegen. Weil mir Giuseppe han. Hä? Ach, Ausdauer. Lol. Lol. Hammer's jetzt. Hat sich jetzt wieder beruhigt. Also echt guter Spot, fallt mer grad auf. So, des esse mer mol. Des esse mer mol. Dann esse mer des nochmol. Kleiner Oberpisser. Do is überhaupt kä Wolf mehr herum. Jetzt, mir hammer drei, oh lol, ich hab des gar net gesehn, mir hammer doch so viel. Also gebt die do doch wahrscheinlich Leder, oder? Oder Fell? Nee. Ah ja, stimmt, des annere Fleisch, des kannt ja aa esse, ne? Wenn du des do schun wieder drin hast, do hammer ja schun gar kee Freind, ne? Do hammer schun gar kee Freind. Bischerl. Der Winterkürbis, der bringt do richtig viel Dings. So. Problem is, ma braucht für den Ding Sticks. Sticks hammer net. Sticks hammer net. Sticks hammer net. Die kenne mer aa net so ausbaue, do braucht ma a Talent, wo ma vorher für Bewegungsgeschwindigkeit verballert ham. Dann braucht ma noch e halbes Level. Hammer's? Schaut schun so aus. Also Pumas, die sin ja, ich weiß net, warum die so easy zum Snacken han, awwer. Ich seh's einfach nimmer. Ey, awwer kee Sticks. Awwer so ne. Da liegt noch einer. Hammer noch gefunden. Hammer noch gefunden. Was tut zu mir? Drei. Es fehlen einfach Sticks. Muss man ehrlich sagen. Hä? Hey, niemals werden wir da hin müssen. Never. Never müssen wir durch das Eisgebiet. Wie viel Hähn han denn da? Da war irgendwas Größeres, glaub ich. Gönnt es euch. Gönnt es euch. Minus 3 Grad, also so kalt kann da dann auch nicht sein. Minus 3 Grad ist jetzt nicht so kalt. Oh wow, da sieht man erst einmal, da ist ein Mond. Da ist nur ein Planet, da ist nur ein Planet, da ist ein riesiger Planet. Ja, schätzt euch, jetzt hat der wieder das Fleisch gefressen, oder? Meine Fresse, warum tust du das nicht da unten rein? Erklär mir das doch mal. Volltrottel, du. Okay, mir ist das mal wurscht. Frisst der das rohe Fleisch, weil's in der Leisten drin ist. Eh klar. Hey, hey, hey. Kein Bock da vom Skorpion attacked zu werden oder so. Hä? Hä? Wo ist jetzt er hergekommen? Ja, geil, Alter. Jetzt muss ich ihn auch noch fighten. Hammer's jetzt? Gibt's ja nicht. Möcht doch bloß mal Ruhe haben. So. Der Depp hat wahrscheinlich rein, oder? Nee. Bis da können wir gleich mal raus, da, oder? Das droppen wir gleich mal. Also mit so wenig Pfeilen haben wir wirklich noch nie was machen müssen. Wenn wir so weitermachen, haben wir gleich Level Up und dann baue ich das mit dem Sticks aus, Holzmacher aus. Das ist ja essentiell da, oder? Das hätt ich jetzt nicht gedacht. Ich hätt jetzt echt nicht gedacht, dass das so wichtig ist. Ausdauer verbraucht. Also 7 Grad langen dir net als Körpertemperatur, möchst mich verarschen. Super. Super. Jetzt stirb ich wahrscheinlich aa noch. Super, du alter Zipfidoni, du. Ei, ei, ei. Versteh aa net, warum ma net einfach neben em Lagerfeuer mit em Ding pennen kann. Aber wenigstens hab ich net gemacht. Mir haben gar net gemacht, also. Weil mir haben net mehr weit kemmen. Mir haben bis jetzt da und da waren wir. Mir haben von da da umgegangen. Dann müssen wir da runter. Ach komm, ey. Das können wir gleich wieder droppen da, das brauchen wir net. Das ist auch was, was ich überhaupt net brauchen kann. Hey, was war denn das jetzt? Einmal aufnehmen. Danke. Schau, wie weit dass wir kommen in der Nacht. Zebra. Ungefährlich. Das ist auch ungefährlich. Findt ma halt aber auch kei Sticks mehr jetzt halt, ne? Klar. Trockene Winde. Wenigstens sehen wir ein bissel mehr. Es ist überhaupt keiner von so Wüstenbewohner, ne? Zwei einfach net. Klar, jetzt hat's auf einmal Minus. Ja, geh her, du Scheißding. Klar, aber drei Pfeile, bloß nur zwei zurückkriegen. Natürlich genau das, was ich mag. So. Talente. Holz zu Stöckern. So. Dann Herstellung. Holz. 100 Pro, mir können das bloß in der Werkbank machen. Ne? Was ist für Logik eigentlich? Herstellung. Toll, bringt uns gar nix. Wir haben was ausgebaut, was uns nix bringt. Uhu. Toll. Mit der Goschen. Hey, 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 das nervt mich schon wieder dermaßen. Ich hab kaa Munition mehr. Also gar kaane mehr. Ja, super. Danke, Spiel. Danke. Ja. Gut, dass der jetzt also schnell is und mir so langsam. Klar, drei Skorpione hinter uns, ne? Ja, das is ja die Logik überhaupt. Klar, Alter. Weil die durchs Wasser durchjumpen, oder? Do hab ich schon wieder kaa Pfeile mehr. Hallo. Das gibt's net. Dieser Drecksding, weil mir jetzt. Für was gibt's die Scheiße, dass du aus Holz Sticks machen kannst, dass du das in der Werkbank machst, Alter? Was is denn das für Logik? Als dass du da e Werkbank bauen, dass du scheiß Sticks machen kannst. Ey, so dumm einfach. Für was hab ich eine Hacke? Dass mir da wieder hingurken. Oh, ey. Wenigstens haben wir ein großes Level aufgestiegen. So völlig unnütz dort steht. So doof einfach. So doof. Das is einfach nervig. Warum kann ich net einfach pennen neben dem Lagerfeuer mit dem Dings, mit dem Schlafsack? Warum geht das net? Warum brauch ich immer Behausung für alles? Das is einfach so Schwachsinn. Ja, jetzt bin ich richtig weit weg. Juhu. Vor allem, du brauchst ja immer 100 Jahr, bis du mal was zusammengefarmt hast. Ich seh einfach nichts. Weil's entweder stockfinster is oder Ding. Tut mir echt leid für euch, aber was soll ich machen? Ich seh ja selber nix. So. Ei, ei, ei. Also ganz ehrlich, liebe Programmierer von Icarus, es macht keinen Sinn, dass man Sticks an einer Werkbank machen kann aus dem scheiß Holz. Sowas macht man einfach in der Hand dann. Is ja logisch, dann nemm ich ein Ding und hack einfach drauf. Lass mich jetzt bloß in Ruhe. Kommt der nächste Wurstzepter. Schau mal, vor allem der is so schnell. Das is einfach mega ungerecht. Der is schneller als ich. Jetzt folgt er mir immer noch. Hallo, lasst mich jetzt vielleicht in Ruhe. Folgst mir jetzt nimmer? 26, schau mal, wir haben 24 Sticks brauchen wir für das und 26 haben wir jetzt gehabt. Toll. Merkst du mal, wie wenig dass mir do zammkriegen einfach. Okay. 35. Also unsere Freunde. Unsere Freunde der Sonne. So, do brauchen mer schon mal fünf Steine, dass mer die Scheiße do bauen kennen. Jetzt kennen mer uns des bauen. Un dann kennen mer uns mal e angemessene Anzahl an Pfeilen bauen, fallt mer grad auf. Endlich mal. Kein Stein zum Abbauen, kein Stein zum Abbauen. Okay. Kein Stein, kein Stein. Do is genug Stein, sag ich jetzt mal. Nemme mer dann aa glei Ding mit, Oxid. So. So, dann. Jetzt mache mer erst mal genügend Pfeile. 52, des heert sich doch schon mal gut an. Des heert sich doch schon mal gut an. Un dann starte mer do um. Hämmer do noch mehr Sticks? Momentan is halt des unsere einzigste Möglichkeit, an Sticks zum kumme oder an Treibholz halt. Ich hätt halt gehofft, dass am Eisgebiet omme so Stick-Dinger han. So kleine Baam, aber falsch gedacht. Kann mer halt nix ändern dran. Jetzt gehn mer auf alle Fälle mal in unsere Richtung Todesding. Is halt schon wieder top jetzt. Ich fahr jetzt jeden Busch ab, glaubt's es mer. Wenn ich do 100 Johr länger brauch. Lieber hab ich 5000 Pfeile dabei, als wie dass ich nimmer koi Pfeile hab. Do is schon wieder so einer von unsere Freund. Der Skorpion, der wo einfach durchs Wasser durchgeht. Am Boden unten. Eam des net juckt. Kleiner Pisser, Alter. Kleiner dummer Pisser. Ich möcht, wurscht, ich loss des alles liegen, ich möcht bloß die Sticks da, was da rum han. Mer denkt, des is jetzt mol easy Mission da. Mer kann sich halt einfach voll in d' Tosch schmieren. Bei einer Dreier-Mission halt so Dinger, dass es easy is. Is ja aber schön, ne? Schau, schon mol fast 100 Sticks beinanner. So mach ich des. Werd mer einfach bloß mol mehr abbauen sollen. Muss ja da irgendwo unsere Kapsel sein, ne? Doch, glaub ich. Ah, ja. Also da oben steht's. 10 Kilometer in der Wüste. Ja, jetzt kommen die ganzen Kilometer-Dinger von der Wüste dann. Aber wie mer sieht, is gar net so. Also ich denk, dass es schlimmer is in der Wüste, aber dabei is es nur sturmmäßig so schlimm. Schau mol, der springt durchs Wasser. Natürlich, er sägt mir jetzt direkt, ne? Boah, wo kommt denn der jetzt her? Dummer Spacken, Alter. Vor allem, du schießt 20 Pfeile in sie rei und sie fressen einfach 20 davon. Belastend. Jetzt muss ich schon wieder so viele Pfeile machen eigentlich. Jetzt haben wir noch 41. Haben wir vorher 52 gemacht. Kann doch net sein. Scheißviecher, oder? Die Skorpione find ich schon am schlimmsten da jetzt. Da, jetzt haben wir kein Oxid mitgenommen vorher. Kommt davon, ne? Nehmen wir Sitz mit. Bam, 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 bam. Aber dann zeigt mer wenigstens mal, wie schwierig das wirklich is. Icarus, und net bloß so, ah ja, das, das, das. Natürlich kann mer's sich einfach machen, indem mer bloß die Sachen zeigt, die wo einfach san. So wie einfach die Sachen machen und so. Natürlich, jetzt is da schon wieder einer. Gibt er das? Als dat's nix anderes da geben an der Stelle. Alter, dumme Ding. Echt. Ich bin doch da nur am Farmen, Alter. Der geht mir schon auf den Piss, Alter. Ich hab mir überlegt, dass da en Boss davor gibt, Alter. Ich nehm jetzt auf alle Fälle genug Staa mit, das is mir egal. Ausdauer, komm schon. So. Die Pfeilo. Oh, hey. Erst kommt der andere her, dann kommt der daher. Oh, hey. Wird mer da mal in Ruh gelassen von euch alle? Also mal 5 Minuten Ruh hat. Ha? Echt? Gibt's Gibt's ja net, ey. Do bist echt nur noch abepisst von denne. Unglaublich, ey. Un wird's jetzt Zeit, dass ich am Planet Explorer aufnemme, e bissel Entspannung brauch ich do. Ey, Skorpione san schon am Schlummern. Ah, jetzt is, hä? Jetzt hammer 35 Grad. Was machst denn? Ja, genau, gell. Mit de Goschen. So. Un Puffersticks. Wie gesagt, ich nemm jetzt einfach so viel Sticks, wie mir geht. Is mir egal. Immer wenn ich Sticks find, nemm ich's mit. Un O2 müssen mer aa wieder holen. Beziehungsweise Oxid halt. Ihr wisst ja, was ich mein. Actually is vielleicht gar net so gut, wenn ma die ganze Zeit ins Wasser geht. Denk ich mal. Weil du hast ja dann die ganze Zeit warm, kalt, warm, kalt. Ich war mal bei 41 Grad draußen gewesen und es hat net unsern Hitze-Debuff gegeben. Ey, die Skorpione san aber schon gescheit schlimm. Ja net so ganz, wie ma Skorpione als Gegner einbauen kann, ne? Unglaublich. Das is schon ein richtiger Arschloch-Move eigentlich. Stick 41 erst da schon her. Ja, mir geben einfach jedes Gebüschding ab. Mir vollkommen egal. Is mir vollkommen egal. Bis mir 100 Sticks mindestens beinanner haben. So. Ah, unser Freund, der braucht uns. Schau mal, der sieht uns schon von da aus, realisiert der schon, dass mir da san. Hat der Goschen. Ich farm die ja net mal ab, weil ich hab mir noch bis jetzt noch net meine Leichen wieder geholt. Beziehungsweise mein Stuff. 82, genau, schau, jetzt wird's ja langsam. 96, jetzt wird's wirklich. Jetzt wird's wirklich. Müssen wir unbedingt zu unserem Stuff kommen, weil jetzt brauch ich Essen. Ei, ei, ei. Ei, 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 ei. Okay. Mir san noch richtig, oder? Ah, aha. Lol, do hätt ma gar net abbiegen kenne. Crazy. Do kenne ma gar net auf, wieso? Ma muss do entlang gehe. Dass ma do hinter kommt. Ja, mir hammer do im Sturmführer, das hab ich schon ganz vergessen. Wenn ma das alles noch gar net gesehen. Schaut zum Inventar aus. Okay. Prinzipiell müsste es eigentlich aa erwarten, dass, wenn du im Schatten bist, net ganz so hoaß is wie in der Sonn. Das hab ich ja schon bei andere Sachen. Oder halt aa wiederum so wärmer is in der Sonn als wie im Schatten. Jo. Okay, dann holen ma uns heit noch die Sachen zurück wieder und dann starten ma morgen nochmal weiter. Denk ich mal. Jetzt san ma dann doch schon bei einer Dreiviertelstund. Jetzt net denkt, dass ma do so aufgehalten werden. Aber der Sturm und Nacht hat uns halt einfach wieder das ganze Zeig geraubt. Das is halt schon e bissel blöd. Natürlich noch gleich mehr Ding mitnehmen. Weißt, was ma jetzt mitnehmen, müssen ma noch net fahren. Das is schon mal das Wichtige. Okay. Okay. Das Wasser einfach Ding, ne? Da muss halt unser Ding irgendwo sein. Unser Stoff. Unser Stoff müsst da irgendwo sein. Oh wow, mir hammer doch schon so weit hinten. Ja, mir hammer erst so weit hinten. Oh, das is halt das, was so viel Zeit raubt, wenn ma so weit den Weg so als Eck so ausgehen müssen. Ja, well, was willst du machen, ne? Auf alle Fälle hammer genug Sticks diesmal dabei. Das Antilope kann die eigentlich aa ziemlich easy killen, ne? Die haben ganz spitze Hörner. Da geht schon ganz schön was. Was sie gar net so aufmerksam machen da hinten. Ja, da haben wir unser Lagerfeuer gehabt. Genau, da sind wir ja schon durch. Aber dann Sturm. Schaut schon echt gut aus. Da gibt's sicher noch ein paar Sachen, die wo man ändern kann, aber nee, das kannst du bei jedem Spiel. Aber man muss ja nicht immer alles übertreiben mit Grafik und alles. Grafik kann man im Nachhinein immer ändern, meiner Meinung nach. Also glaub ich mal. Weil das ist ja bloß Darstellung von dem Ganzen. Alles andere ist dann schon wieder ein bissel schwieriger, glaub ich. Zum Ändern im Nachhinein. Ja. Gut. Ja gut, was soll ich sagen? Dann kann ich nichts ändern hier. Okay. Holen wir noch unseren Stuff und dann geht's ab in die nächste Runde. Und dann schauen wir weiter. Oh, da war ein Höhlending. Weiß ich nicht so ganz, was das heißt. Ist das ein Unterschlupf für Ding dann? Zeigt das? Zeigt das nicht? Wenn ich schon wieder Skorpione sehe, Alter. Dann bin ich ja wieder am liebsten. Jo, hier ist mein Stuff. Das brauchen wir. Und das brauchen wir auch. Das brauchen wir nicht. Das brauchen wir. Bevor der wieder irgendwas komischem Ding erinnert. Nee. Okay. Die brauchen wir, das brauchen wir nicht, denke ich mal. Dass wir das nicht brauchen. Knochen, Knochen, Leder. Das brauchen wir nicht. Scheiß Baumharz. Was nehmen wir das eigentlich mit? Okay. Herstellung. Ich hab kein Platz. Okay. Oh, da wär noch ein anderer Drop grad. Jetzt sieht's gut aus, ne? Jetzt haben wir ausgestattet. Wieder. Dann mal wieder Sticks sammeln. Natürlich kommt jetzt wieder ein Sturm. Ja gut. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Links oben geht's zum letzten Upload. Links unten zur Icarus-Playlist. Das zeigt, was am letzten Mal passiert ist. Ja, rechts geht's direkt zum Kanal, wenn euch was anderes interessiert. Bis dahin, ciao.